Inu anyamata aku Nsanje musatikhumudwitse yayi osapanga zinthu zoyenera kuti tizikhala pano ndikumakulozani zaleti kwapezeka kuti apatsa mwayi magayizi anyamata aku Nsanje kuti atenge ngongole koma sakupita kukatenga ngongole kuti mwina make apangeti mabizinesi athamange vuto ndi chani kodi ndi vuto lanu ngati anyamata kapena mwina make ndi awo amene amapereka ngongolewo ndiye kuti sakuzilongosola bwino koma kudandaulatu kumenekoko opereka ngongolewo ndi ndani amenewo ngongole kumayiopa anthu akumapezeka kuti akuzikhwedza nazo zimenezi inde mantha kumakhala mwinawo koma tifotokoze bwinobwino chifukwa chimene tikuona kuti no makosana amenewa asatikhumudwitse yayi magayi bomatu kuyamba ndiye kuti mwezi watha pa 18 kunapezekatu zonena kuti no anapereka mwayi onena kuti no kuperekedwa ndalama zokwana 2 biliyoni Malawi kwacha kuti zigawidwe kwa achinyamata okwana 10,000 mu dziko lino kuti no apeze mwayi mwina make wamipamba ndi kuyamba mabizinesi osiyanasiyana ndipo ndalama zimenezi zinaperekedwatu ku bungwe la National Youth Council of Malawi bungwe loyang'anira achinyamata kunoku ku Malawi ndipo zinapezeka kuti notu maboma osiyanasiyana apanga roll out ndekuti ma program adza we don't know kaya anapereka anapanga roll out ndekuti kujeni kokhaku ukuku ku Nsanjeku kuti aziyenda boma kwa boma ndeno afika ndekuti ku Nsanje kuja kwapezeka zonena kuti no Nsanje yonse anyamata amene akalembera mwayi umenewu anyamata awiri okha zoona zimenezozo amene akatenga komwina ngati ngongole timeneti kuti ayambe mabizinesi anyamata awiri okha ku Nsanjeko muli ndi anyamata awiri okha kula anyamata ambirimbiri kumeneko why are you not accessing this opportunity uto ndi mwayi mutusi zonena kuti mwina make mukulephera faja zikole ndi zina zoterozo that will be another issue nawo kwabweratu nde kuti amene amayang'anira no nde kuti no chani achinyamata ku konsolo ya Nsanje imeneyo omwe dzina lawo ndi a Gertrude Francisco akamba zonena kuti ife tidandaula kwambiri ndi zoti zitukhumudwa kwambiri kuti achinyamata athu bwanji simubwiro zatengani tionani sopano mwayi ukhala kutsekedwa pa 8 June lero tukamba lero mpa 3 ndikuti atipatsala masiku 5 kuti atseke mwayi umenewu bwanji no simubwiro zatengani ngongolezi tathamangani muzatenge ngongolezi mwina mwake muyambe mabizinesi musamangokhala mmakwalalamu muzipanga china chake so akudandaulira achinyamata kumeneko ku Nsanje simufuna kutenga mwayi umenewu kugwiritsa ntchito why mukuopa ngongole ngati zili zopa ngongole zotekamba zimenezo koma tikambenso tisanafike pamenepo nkuteka tukunena kuti mwina mwake inuyo nde kuti akukonsolo komanso inuyo abungwe la council yang'ana achinyamata kunoku ku Malawi mwinanso za ngongolezi simunapereka uthenga bwinobwino kuti nokoti zikumayenda motani mwinanso anthu sakudziwa mwapereka kale kanthawi kochepa kuyamba pa 18 May kumadzafika panopa masiku kaya omafika kaya ndi kuti kaya ndi 20 amenewo kodi inuyo magayizi munakhala pasi ndi kupanga structure bwinobwino zinthuzi mwafotokozera bwinobwino achinyamata plus kumenekoko mwinanso ina alibenso ndi kuti maulija alibe nkomwe kuthekera kuti angathe kumamva zimatenga ngati zimezi pa social media mwayika ndondomeko zotani kuli ma community radio kumeneko munakaulutsako nkhani ngati zimenezi zikuti achinyamata dzamwina zithe kuwafikira zosatheka kunena kuti no mukanena kuti Nsanje yonse ngati district akabwera uzatenga ngongola achinyamata nde kuti no awiri okha for real tizinena kuti achinyamata kumeneko samafuna nde kuti ka empowerment kena kake kuti mwamene mwina alandire kuti makapito tinataka kuti ayambe ma business zosatheka zimenezo inuyo nde kuti you did not do your job well pangani zonena kuti no muyitanire bwinobwino mufotokozere bwinobwino kaya muyika program pa radio kumeneko community radio kumenekoko anthu ziafikire nkhani zimenezi kaya mupanga kaya nditi makampeni tinatake mukafikire kaya malo ena ake kaya ndi pa ground mukafotokoze pangani zimenezozo ndikuti zikafikira anthu osangobwira basi out of nowhere iyayi tikutseka tatsala ndi masiku 8 no muenjezere tu masiku amenewo
mupange ka agent ka mobilization kamene ngati simunapange anthu ndekora akhale ngati mwina make ka civic education mufotokozere bwinobwino ka kampeni kanu kamene zikuyendera zofunikira ndi ziti mukalengeze pa radio kumeneko kwa anthu amve nimwaonjezereti masiku achepa ndi mmeneno zayendera zaonekeratu kunena kuti no achinyamatawo sakudziwa. Now tilipange zonena kuti mwina make let's assume kunena kuti mwina make awawa anapanga zimenezo analengeza maladio koma achinyamatawo akudziwa koma asankha osakatenga ngongole. Guys, why are you not using this opportunity? Ndi mwayi wonena kuti no ena anu muyambeti ma business kumeneko muyambe kaya kumathamanga kaya nditi maulimi kaya mupanga motani mukatewa kandrama ko mukapanga ti ma profit musabweze ngongole nde kuti kumuyamba business yanu yayambika basi katero. Vuto ndi chani? Kapena mwina make zikole kapena chani? Ndikuona ngati tu izizi ndizongoputukula inu achinyamata mungopa ngongole simukuyenera muyope isi kuyeneka khale jiyoma kukulanda ni zinthu zane ngongole yake ndukayika sikuyenera kukhala iyi ni ngongole yonena kuti itukule achinyamata basi emu yake ndi imeneyoyo. Sitikuona kuti mukakatenga ngongole musasabweze muzayenera kubweza komano ndekuti mukatenga ngongole mupangire zinthu zimene zingathe kupindula ndekuti mukabweza ano maphinduwo ndekuti musala ndi zanu kumukupitiliza. Komano tisaziope tsopano tikaziopatu ndekuti basi tu siziyendapoto. Those who want to get rich, they're not afraid of taking risk. Anthu amene akufuna atalemera iwo samachita mantha kunena kuti mwina makarani adumpire mu zinthu zina zake kuti nanga zikazakanika iya amadumpira amene moni mtima wawo wonse mozipereka kuzikhuthula ndi kutenga mwayi imene ili pamenepo. Mwayi wabwera mukuukana supano kusogolo kuno muzizanena iye samatipasatu zingongole samatipasa mwayi. Inutu anthu aku Nsanje inu achinyamata inu mwandigwesa solesi bwanji. I don't know what's the problem with you. Use the opportunity here. Mugwisa ntchito mwayi umenewo ndi ngati utenga suna kufikeni utenga wakufikani pangani zonena kuti no how can you reach kodi ku console kodi console ili kuti no console ya Nsanje mukafikire kumene kokonanga kodi no kuti mutenge mwayi ije ngongole zimenezo mukuyenera kupanga motani mupange zimenezozo ngati mukufuna koma ngati simukufuna poti ena amafuna amasangalala mmene alilimo amoti feriza njoya kumwamba amatero ola ine ndikalosauka ndzalemera ndzasangalala kumwamba. Anyway, choice yanu ndi imeneyo ngati muli gulu lokasangalala kumwamba otherwise mulungu sanatitenge kunena kuti tizakhale ifeyo nafe osauka mpaka kalekale iyayi amatipasa mimwayi yonena kuti titheno kugwira ntchito ndigwitsa ntchito mwayi umenewo ndikutukuka mpaka kalekale. Choice zitakhala yathu kunena kuti mwayi sitikufuna kutsegula kwa mulungu amatsegula ndithu khomo la ena ake nthawi ina yake ndithu kayandika modzi mmoyo mukaya kawiri amatsegula ndithu kuti nde ndakutsegulirani khomo eti. Choice ndi yanu ngati mukufuna nonso pano khomo limene likhale lotsekuka mpaka kalekale kapena mukufuna kulitseka. Ndeno anyamata aku Nsanje taona zonena kuti mufuna mutseke mwayi umene mwiji mutseke khomo limene ngati simukufuna kuti chani zanu koma ngati utenga sona kufikeni ndekuti wakufika na papa pitani mukatenge ngongole pitani kaya mukatenge kaya ndi 300,000 do some business mukhale basi muganize kuti business umene ngapanga ndiyotani. Okay, ndizikaoda kaya mbewu kande chimanga kumachigulisa. Ine ndizikaoda steps mafuta opikira jani basi ndikumagulisa pang'ono. Do something that will help you. Akuti